Lapha labo sisinyana ngikhuluma lobani la? Sibona kuhle Bhovu lobani? Sisasenkosi? Awu madam. Asizweni ke namhlanje kukhulunywa indaba ama drugs. Kuyini elikufundile namhlanje ku conference le? Ah, sizwe ukuthi bekumele sikhulume nxa silama issues njengama youth, like we shouldn't fall into using drugs. Instead, there are better ways of communicating with our parents, seeking for help instead of taking drugs. Like, there's a way forward instead of consuming drugs. Wena la uchasisa ukuthini laba manje? Okay, mina ngifunde ukuthi ilizwe lakhiwa ngabantu abaphakathi kwalo, ukuthi in future we're supposed to be great leaders, and the only way to groom great leaders is to stop this drug and substance abuse, because already it's taken majority of the youth, and the youth is what we're depending on to build the future, and that it's better to stay in your country and build your country other than running away from your country to build other people's countries. It's like we're holding each other captive in our own way by racial discrimination and also tribalism. Ukuthi uSibonokuhle is a Mpofu, but let's say perhaps if she was Shona, I shouldn't look at her as Shona, but I should look at her as a fellow Zimbabwean and my sister. Kuyenzakala yini konke olukhuluma ngakho? Nxa likhangele kuyenzakala. Likhulume nangesintu, abantu befuna balizwe kakhulu, abanye abaningi basemakhaya. Kunzima khona ngoba abantu bazakhangelana njalo, but into le is a step forward in ukuthi sikhangelane njengakusisi, not ukuthi lo ngumShona, lo ngumNdebele, lo ngumNtonga or what. So lapha libona ke ivision 2030 le yaseliphumele ezinye izinto ezirayi kakhulu. Yeah, kumele kuphume. Kumele kuphume. Yes. Ungafuna As the youth, we should work towards development yakhona. Ye, wena ungaqeda ke isikole ufuna uba yini? Aircraft engineer. Ha, wena ke? As agriculture scientist. Hayi, siyabonga kakhulu kwesisi.